Shwmai, Tudur a Anni ma? Da ni wedi bod yn gwylio fideos Stomp, Fari, Lwyd chi. Maen nhw wedi bod yn wych, a da ni wedi bod yn beirniadu hefyd do. Do. Y fideo gyntaf nath ni wylio oedd yr hyddgen. Be di'r gair? Swreal? Joyous i fe, o'n i'm yn deall lot o eiriau. Ond oedd y vibes y Fari Lwyd yna yn doedd. Nesa, welon ni Nici o Feldwyn. Dwi'n meddwl mae'r peth pwysica i Nici oedd y cwrw. Chi da. Nesa, dal yn Maldwyn, Sioned. Oedd yr ukulele yn rhoi rhyw naws fach llon iddo yn doedd. Oedd o'n dda. A newch yn siŵr bod hi'n cael Guinness. Wedyn, Steff o Aberteifi. O'n i'n deall bob gair. Ond o'n i ddim yn deall bob gair. Da ni dal yng Ngheredigion. Fi'n siŵr mae Steff yw na fyd. Cwarto ti o'n mwgwn na. O'n i licio'r geiriau yma yn glyfar. Ac amserol. Gair da. Nesa, Nicholas. Yn y gegin. Dwi'n meddwl bod Nicholas wedi arfer ffrio fo fo'i hun yn y gegin. O'n i'n gweld bysau a rhywun yn arwen hefyd. Da iawn. Wedyn, Ken a'i geffil. Dwi ddim yn siŵr os oedd Ken isio canu. Ond oedd y stori'n dda. Syml ond effeithiol. Wedyn glwson ni Anwen. Da iawn Anwen, diolch. Blwyddyn newydd a eich ditha hefyd. Ond oedd y Fari Lwyd yn edrych fel drai goch. Yn ola, Arfon o Ddinas Maldwy. Oedd o'n edrych yn union fel y Fari Lwyd yn doedd. Ti wedi gweld y Fari Lwyd? Hetnes. Cyn i ni weid pwy sy'n drydydd yn ail ac wedi ennill, ni mae'n rhoi mensch, iawn, i'r hyddgen am yr ymdrech mwyaf, yr vibes, cool. Ac i Ken, nath ni fwynhau pa mor syml ond effeithiol oedd y perfformiad Ken. Ond yn drydydd, Steff mewn mwgwd. Yn ail, Arfon o Ddinas Maldwy. Ond pwy sy di ennill y Stomp, Fari, Lwyd? Ond pwy sy di ennill y Stomp, Fari, Lwyd? Yn ennill y Stomp, yn ennill y Stomp, yn ennill y Stomp ma. Sioned. Woo! Sioned o Faldwyn ar ukulele, llongwerchiadau. Da iawn! Diolch i bawb, oeddech chi wych.